Kohe-kohe hakkab jälle selline hästi põnev osa meie päevast ja õpilased saavad tutvustada oma digilahenduse projekte. Aga selleks, et teie saaksite paremini aru, mis siis toimuma hakkab, ma teen väikese sissejuhatuse, et mis asi see digitaru üldse on ja mida siis täna need õpilased siin õigupoolest tegema hakkavad. Nii, et see digitaru, nii nagu Mart tegelikult hästi kenasti oma selles videos juba ütles, et see digitaru on selline tore metafor mesitaruga. Et nii nagu mesitarus on igaühel oma roll, nii ka tegelikult see digitarus on siis igaühel oma roll, aga kõik püüavad mingit ühte eesmärki täita. Ja tegelikult need digilahenduse projektid on siis just nimelt sellised projektid, kus õpilased, kus noored püüavad siis lahendada mingisuguseid päris elulisi probleeme. Et kui me siin niimoodi oma asju ajame igapäevaselt, siis me pidevalt põrkume mingisugustele asjadele, mida me tahaks, et toimuksid paremini, oleks palju mugavamad ja tegelikult siis need digilahendusprojektid, mida siis noored välja töötavad, on just nimelt saanud ajenduse sellest, et mis meid ümbritseb, mis on puudu, mis võiks olla paremini. Ja digilahenduse arendusprojekti juures on üks oluline märksõna, mida enne ka Martin Villiksin välja tõi, et see on see meeskonnatöö. Et kui me hästi sageli või enamalt jaolt koolis ka teeme oma asju pigem iga üks enda eest, siis selle digilahendusprojekti üks oluline märksõna on see, et tuleb ühise eesmärgi nimel koos toimetada. Ja igaühel on küll selles toimetamises oma roll, aga oluline on see, mis see meeskonnana seal siis välja tuleb. Ja mis rollid siis selles digilahendus arendusprojektis võiksid olla? Ka nendes meeskondades, ka segarühmades, tiimides, kes meil täna siia tuleb, on tegelikult väga erinevad rollid nendel noortel, kes oma projekti siin esitlevad. Et osades nendes projektides on kindlasti olemas selline inimene nagu programmeerija. Ja need on siis need noored, kes on juba kirjutanud mingisuguse sellise koodijupi, mis paneb midagi juhtuma, ise loonud midagi. Ja võib ka juhtuda, et selles digilahendusprojekti meeskonnas on hoopis tükis mitu sellist inimest, kes on selle programmi või koodi kallal töötanud ja võib ka olla nii, et need rollid on natuke omavahel segatud. Aga igal juhul, kui on koodiga projekt, siis koodiga projektis peab olema keegi, kes on siis programmeerija. Siis on disainer ja seda nüüd on küll tõesti kõikides projekti meeskondades väga vaja, sest kuidas sa siis oma hea idee ja oma hea lahenduse maha müüd, kui sa ei ole sinna head disaini taha pannud, sest ütleme nii, et kõigepealt ikka vaadatakse ju seda pakendit ja seda välimust ja kui see on juba selline, mis ei ahvatle kaasa, ei kutsu ja kasutama ei meelita, siis sageli jääbki kasutamata. Nii et igal juhul disaineri roll on väga oluline, aga jällegi see roll võib olla ka jagatud mitme tiimiliikme vahel. Siis tarkvaratestija, et kui me nüüd seda lahendust siin loome või kui noored seda lahendust siin lõid, siis tõenäoliselt nad pidid siis ka igal juhul katsetama ja vaatama, kas see, mis nemad on välja mõelnud, kas see tõepoolest sobib siis antud probleemi lahenduseks, kas see on selline kõige parem, kas see töötab või ei tööta, sellepärast, et ma ütleks, et digilahenduse projekti on ilmselt üks tore koht on ka see, et igal juhul tead, et sa pead asju katsetama, testima, kindlasti esimese korraga ei pruugi asjad töötada täpselt nii nagu vaja ja minu arust see ongi kõige toredam. Sellepärast, et muidu sa ju ei õppi ka tegelikult, kui kõik väga lihtsalt tuleb. Nii ja kindlasti ühel tiimil peab olema projekti juht, kes seda asja siis koos hoiab, veab ja jälgib, et kõik saaks tehtud. Et üks kõik, kuidas need rollid ka jagatud ei ole, kui ei ole head eestvedajad, siis võib ikkagi juhtuda nii, et nagu see haug vähk ja kes see kolmas seal oli. Et iga üks veab oma suunda ja lõpuks ei tulegi isegi heast ideest mingit head asja. Et see on väga oluline roll. Ja selle digilahendusprojekti, arendusprojekti juures on üks väga oluline märksõna veel, lisaks sellele, et noored seal oma häid ideid koostöös püüavad teostada seda, mida nad on märganud, et vajab paremaks tegemist, siis on tegelikult hästi oluline ka koostöö siis väljaspoole kooli. Et ühest küljest, kust need probleemid ikka tulevad? Väga sageli tulevad nad elust enesest, järelikult võib-olla see oma kogukond, see oma sealt samast koolist, võib-olla sealt ümbruskonnast juba tulevad sellised probleemid, mis lahendamist vajavad. Ja teisest küljest, seal samas kogukonnas või siis vähemalt lähikonnas võiks olla siis ka sellised IT-ettevõtteid, IT-ettevõtjaid, keda kaasata selle projekti juurde. Sellepärast, et kui noored neid projekte teevad, siis tegelikult kõige parem oleks ikkagi teha seda ka koos praktikutega, saada nendelt nende kogemusi, nende sisendit. Nii et see mentori pool, sealt IT-ettevõtte poolt on tegelikult hästi oluline. Ja
seal on siis , tema roll on siis see , et ta ühest küljest aitab siis neid ideid natukene võib-olla siis niimoodi valideerida , et kas see on hea või ei ole hea või võiks seda kuidagi edasi arendada ja teisest küljest aitab ette valmistada ka siis seda lahendust ja seda , mida siis lõpuks teistele näidatakse . ja IT-ettevõtetelt meie vähemalt ise loodame , et edaspidi saab olema ka see tugi , et nad kutsuvad siis neid noori ettevõttesse ja et ka noortel oleks võimalus siis sealsamal koha peal ära näha seda , et kui mitmekesine ikkagi see IT-valdkond on ja kui palju erinevaid rolle on seal nendel inimestel , kes töötavad IT-ettevõttes . ja kogu selle asja mõte , selle gümnaasiumi informaatika valikkursuste selliste ülesehituse ja selle digilahendusprojekti mõte ongi ikkagi lõppkokkuvõttes see , et elu läheb edasi , tulevik pressib peale , tehnoloogia on igal pool , seda on meil kõigil vaja ja neid oskusi , mida me ootame noortelt , kui nad lähevad juba koolist välja , oleks vaja tegelikult ikkagi hakata harjutama ja nendele sisse viima ikkagi koolis juba . ja seepärast on tegelikult väga oluline , et selliseid projekte tehakse , et see kogemus tuleks varem , et teadmine sellest , mis mulle sobib ja mis mulle ei sobi , tuleks palju varem kui see , et ma lähen ülikooli ja võib-olla siis saan aru , et ei sobi või veel hullem , lähen tööle ja siis saan aru , et see ei ole minu jaoks , et kui saan enne proovida , siis on võib-olla lihtsam ka õigeid otsuseid teha . ja ühesõnaga , see aitab siis kaasa sellise teadlikule karjäärivalikule , et oled juba oma valikute tegemisel ilmselt rohkem kusagil täpsemalt tead , kuhu sa liigud . kuidas teil on , kes te nüüd projekte tegite ? kas sai natuke selgemaks üks või teine selline IT-valdkonna roll ? nii noh , noogutamist näen siin jah , esimesi ridasid näen , õnneks on praegu noored kõik siin ees . nii et igal juhul ma arvan , kogemus , suure kogemuse võrra on nad kõik rikkamad , aga seda , mis tulemuseni nad nüüd siin oma projektidega jõudsid , kuidas neil kogu see asi laabus , kuidas nende idee siis nüüd siis siin meile kõigile tuttavaks saab , seda te kohe näete . ja lihtsalt igaks juhuks juba juhatan vaikselt sisse ka selle järgmise ploki siin kohe ühtlasi , kuna mul juba see võimalus on . et meil siis on täna esitlemisel 6 projekti , kahjuks ühe projekti liikmed siin jäid haigeks , ei saanud tulla , aga meil on 6 projekti . Neist 2 tükki on siis sellised , kus on olemas ka programmeerija , ehk siis seal on , need on nii-öelda siis nagu koodiga projektid . ja siis on 4 projekti , mis on siis ilma programmeerimiseta , ehk siis seal on siis kasutatud teisi võimalusi ja vahendeid . ja kõik on siis mingisuguse probleemile lahendust otsinud ja teinud . ja järjekord on meil siis selline , et kõigepealt siis on Pärnu Ühisgümnaasiumist esimene grupp , kes siis esitleb oma reaalajas busside jälgimise äppi  võib-olla ma ei öelnud päris täpselt õigesti , aga vähemalt ma arvan , nad ise said aru ja nad ise saavad siis täpselt rääkida , mis neil siin omal , mis idee neil oli ja kuidas nad siis selle tulemuseni jõudsid . siis on Pärnu Ühisgümnaasiumi teine grupp , kes siis sõrmejälje lugeja , millega saab asendada pangakaarte , neil on mingisugune seda laadi leiutis . ja siis on Pärnu Ühisgümnaasiumi kolmas grupp , isepuhastuva klaviatuuriga , kõlab päris hästi minu arust juba . ja siis on Pärnu Ühisgümnaasiumi 4. grupp , kes siis on püüdnud lahendada seda probleemi , kuidas saaks maja välisseinu palju paremini värvida , kui seda siiani on tehtud . siis Pärnu Koidula Gümnaasiumi õpilastel on selline põnev projekt nagu mixed reality mäng , millega siis uustulnukaid koolis võiks vastu võtta . siis Tallinna Ehituskooli tiim on siis nende , nemad esitavad sellist põnevat asja nagu EFO , ma ei ütle ka , mis see on , saate kohe varsti teada , mis see on . ja Jõhvi gümnaasiumi grupil siis on samamoodi siis mingisugune selline põnev lahendus , mis aitab neid , kes siis sinna kooli tulevad . nii , ja nüüd tulebki siis see hästi põnev osa , kus meie noored saavad oma projekti esitleda . aga enne seda , kui me selle projektide esitlemise juurde läheme , siis enne seda me tegelikult peaksime nüüd tutvustama ka oma žüriid . sest iga kord , kui toimub mingisugune võistlus , mingisugune konkurss , siis peab olema ka keegi , kes seda natukene hindab või vähemalt sellist toetavat , toredat tagasisidet annab sellele , mida siis oled teinud . nii , ja meie žürii on siin eesotsas , Toomas , kas sa tuled mulle appi või ? natukene see valgus paistab silma , siis ei saa täpselt aru ka . et projekte on meil 6 , žüriis on meil 4 liiget  ja siis nendel on selline tore ülesanne , et nad tõepoolest kuulavad hästi hoolega , panevad väga hästi tähele , mida noored räägivad . ja siis küsivad toredaid edasiaitavaid küsimusi ka veel sinna juurde ja annavad natuke tagasisidet . ja meie žüriis on siis täna . Mõtlen ka , et kui ma žürii liikmeid tutvustan , võite endast ka märku anda , teil on , teid omakorda hindab teie žürii seal selja taga . meil on žüriis Elo Allemann . Elo on HITSA innovatsioonikeskuse juht .
Meil on Mikko Aad. Mikko on teil täna juba tuttav, juba ees käinud, juba rääkida saanud. Meil on ka Jaak Laanpere. Jällegi tuttav. Teame teda nagu kauaaegset sõpra juba. Ja meil on ka Mirel Merirand. Mirel on siis hariduskiirendi sihtasutusest. Mirelil on palju rolle veel, eks siis pärast saab. Mirel saab ka siin varsti ka ise esineda. Ja žürii esimees on Jaak. Ja siis tema pärast siis teeb kokkuvõtte kõigest sellest, mis me siis nüüd kuuleme ja näeme siin. Nii, anname siis sõna noortele. Esimene grupp, palun. Tervist! Meie tuleme siis Pärnu ühisgümnaasiumist. Minu nimi on Imre Vahtramäe. Minu kõrval on siis Uko Rahu, Kevin Astrik ja Klaus Einaste. Meie startupi ideeks oli siis luua seade, mis asendaks kliendikaarte ja parimal juhul ka pangakaarte. Seade oleks siis sõrmejälje lugeja, mis tänu sõrmejäljele tunneks ära, kas tegu on näiteks teatud poe kliendiga või tänu millele annaks ka tulevikus maksta. Et kas te olete väsinud sahmerdamisest panga ja kliendikaartidega? No meie seade on mõeldud selle jaoks, et seda nii-öelda probleemi ära hoida. Et vaja läheks ainult teie sõrme jälge, et siis ära kasutada enda kliendikaart ja siis ka toote eest maksta. Et seade on mõeldud kõigile, kes igapäevaselt kasutavad siis pangakaarte ja kliendikaarte. Siis nii-öelda ameti koha pealt olen mina arendaja. Minu ülesandeks oli siis kirjutada valmis kood, mis ühendab siis ettevõtet või poodi meie andmebaasiga ja siis kasutaks seda kui maksuvahendina või kliendikaardi soodustusena. Mina olen siis disainer. Mina siis hoolitsen selle eest, milline see toode välja näeb ja milline näeb meie veebileht välja. Juhina on minu peamiseks ülesandeks saada tulemusi ja veenduda, et kõik eesmärgiks saaksid täidetud. Ja mulle meeldib ka kontrollida oma tiimiliikmete tööd. Mina olen siis testija. Ehk siis minu peamiseks ülesandeks on kirjutada testi lugusid ja koostada konkurentsi analüüs. Hetkeseisust siis, et hetkeseisuga oleme loonud algse toote kujunduse, mis on siis näha siin tagaplaanil. Ja siis on ka tehtud veebileht ning me jätkuvalt arutame toote arendusvõimalusi. Muidugi ka toodet ja veebilehti kujundades on arvestatud mugavuse, kättesaadavuse ja iluga. Tulevikus on meie plaan leida endale mentor, kes aitab ühendada meil siis poodi andmebaas meie enda süsteemiga ja nii-öelda siis ettevõte või pood, kes on nõus võtma meid testijateks, et meie ettevõte saaks nii-öelda olla kindel, et see töötab. Ja on olemas kliente, kes meie toodet kasutaks. Täname kuulemast. Aitäh teie esitluse eest. Esimene küsimus oleks, et mis on teie toote eelise näiteks mobiiliga maksmise ees? Ei ole vaja hakata taskust otsima oma mobiili ja siis sealt seda QR-koodi või kuidas iganes see süsteem nagu töötab. Et sa lihtsalt paned oma sõrme jälle ja ongi kõik. Ja kas see eeldab seda, et kõik poed, kes võtavad teie teenuse kasutusele, peavad endale muretsema sõrme jälle lugejad kassadesse? Jah. Aitäh. Ma
võin ühe küsimuse veel küsida, et nad peaksid hankima selle sõrmejälje lugeja, aga kas see oleks nagu osa teie tootest, et kuidas te saaksite panna kokku mingisuguse sellise leidlike säästlike vahenditega sõrmejälje lugeja, brändida see ära ja müüa edasi? See on küll üks meie idee, et siis müüa sõrmejälje lugejad koos siis selle tarkvaraga. Suur aitäh esimesele rühmale. Teine rühm, kus te olete, näidake ennast. Super, kutsume teise rühma aplausiga ette. Tere, mina olen Markus Liiva, mina olin tootearendaja. Mina olen Sander Tars, mina olen tootedisainer. Minu nimi on Kenni, mina olen projekti juht ning ma tutvustan siis teile lühidalt meie digitaru projekti ideed. Nagu näete, siis meil on ise puhastav klaviatuur ja me otsustasime selle nimeks panna MSX Wagon. Et siis see seisneb selles, et klaviatuur kogub klahvide vahelt siis prügi ja igasuguse pudi, mis sinna võib sattuda igapäeva kasutusel. Ning nuppu vajutisega see kogub selle prügi kõik ühte kohta siis. Ning see tagab siukse kiire ja mugava klaviatuuri puhastuse. Et kindlasti on olnud seda ideed ka varem ja on mujal osakondades seda juba nii-öelda aretatud. Näiteks meditsiinis või kontorites, kus on arvutid, mis on siis mitme inimese poolt ühiskasutusel. Ning meie plaan ongi siis see, et see igapäeva ellu, et see oleks igapäeva elus kõikidele kätte saadav, eriti neile, kes siis tihti arvutid kasutavad. Toode, nagu te näete, joonisel on küll improviseeritud joonis, aga üritasin välja tuua, kuidas see töötama peaks. Ehk siis seal on ventilaatorid, siis keskel on nagu tolmuime ja ventilaatorid puhuvad nagu kõik tolmu ja kõik mustus, mis klaviatuuri vahel võib sattuda, puhuvad keskele, kus nagu tolmuime ja siis tõmbab prügikogumiskasti ja siis seda prügikogumiskasti on väga lihtne tühjendada. Ja see teebki nagu selle puhastamise hästi lihtsaks, et ühe nuppu vajutusega hakkavad ventilaatorid tööle, lükkavad kõik tolmuimesse ja see viib sinna prügikogumiskasti ja siis on lihtsalt sinu vaev see tühjaks teha. Meie toode eelkõige lihtsustab siis arvutiklaviatuuri puhastamist. Kõige rohkem on mõeldud meie toode siis mänguritele, sest nemad kasutavad meie arvutiklaviatuuri siis mitu tundi päevas ja et see puhas oleks, siis peab see lihtne olema kasutada. Tavaliselt kui mängurid näiteks mängivad, siis nad tavaliselt söövad ka arvuti kõrval. Siis võib-olla läheb neil pudi arvuti klaviatuuri vahele ja siis seda on hästi lihtne meil neil ära võtta sealt siis selle ühe nuppu vajutusega. Täname kuulemast. Tere, aitäh esitluse eest. Ma tahtsin ühe täpsustava küsimuse lihtsalt, et kas te nagu päriselt mingit prototüüpi ka valmis tegite või see on idee tasandil? See on idee tasandil alles. Ainult idee, okei. Aga mis materjalidest või mis selle toote hind võiks olla või selleni veel jõutuda? Selle peale me ei ole veel mõelnud. Okei, aga lähete edasi selle ideega? Tegelikult olen tõsiselt mõelnud selle idee edasise aretamise peale küll, et ma tunnen, et meil on küll neid sarnaseid asju olnud, aga
ma arvan , et see oleks tõesti väga hea lisand igapäevaellu nendele , kes kasutavad arvutid hästi palju . et olgem ausad , keegi eriti ei viitsigi enda klaviatuuri puhastada , midagi lendab vahele , siis on mõni teine kord . kuidas te selle idee peale tulite ? noh , kuna me kolmekesi tegeleme mängimisega hästi tihti . klaviatuur on must kogu aeg . Klaviatuur on must kogu aeg . tüütu puhastada , klahvid pead ükshaaval ära tõmbama . see ongi . Öeldakse , et võib mind kibi katki tõmmata , ei hakka riskima . nii , aitäh . et suur aitäh selle toote eest ja mul oleks kohe selline küsimus , et mängur ma ei ole , aga kõik need muud asjad , noh , see söömine ja see klaviatuur ja nagu Birgi ütles seal , et tolmuimejaga ei tohi , et mul on nagu need omad meetodid , aga ikkagi see teie toode nagu köidab , et mis see järgmine samm on , mis te teete pärast tänast , et ükskord saaks seda toodet osta . ma arvan , et tuleks kindel disain välja mõelda ja kindlasti tuleks see kogu puhastussüsteem nagu spetsiifilisemalt välja mõelda . et samas on ka see , et no tolmuimega ei tohi , siis tuleb kõik see üle vaadata . kuigi kindlasti selle idee aretamisel on probleeme , ma ei eita seda . aga ma usun , tehnoloogia areneb nii kiiresti , ma usun , et tänapäeval see ei ole nagu võimatu sellist asja teha . suurepärane teine rühm . kas kellelegi meeldivad siin kartulivahvlid ? Minule meeldivad . mulle meeldib neid süüa nii , et ma panen nad nende funktsiooni nuppude vahele püsti . ja siis , kui ma mängin , siis ma saan ainult kummardada ja süüa . ja ma tunnistan , mul oleks vaja teie abi . aga kindlasti on ka järgmisel tiimil mõni suurepärane idee . kus on kolmas rühm , kus te olete ? näidake ennast . kes oli kolmas rühm ? ohoo , maja värviv robot , siin te olete . palun , lava on teie . tere , minu nimi on Jorn Roots . ma olen Marlon Tamme . ja meie pakume välja maja värviva roboti , mis pakub inimestele võimaluse ilma tööjõuta maja värvida . ja see idee iseenesest tekkis siis , kui külastasin ühte ema sõpra , kelle enda poeg keeldub tema enda ema maja värvimast , sest ta on laisk , ühesõnaga . ja sealt tuligi see idee . ja see töötab niimoodi , et sa lähed meie veebilehele ja siis pakutakse sul võimaluse . siis sa saad sealt kasutada , anda sellele käsu ja siis sealt edasi märkida ära , mis territooriumi sa tahadki , et see värviks ja siis sealtki värvib ära . et siis see robot sobib kõikidele inimestele , et kõige rohkem võib-olla sobib siis inimestele , kes on laisk või ei ole lihtsalt võimalust maja värvida . ning meie sihtgrupp siis võiks olla rohkem vanemad inimesed  siis meie robotil on ka palju häid külgi . et selle robotiga saab siis värvida sealt , kus näiteks pintsliga värvida ei saa . töö kvaliteet on , peaks olema üsna hea . töö on efektiivsem ja nõuab siis vähem aega ja värvikulu on ka minimaalsem
ja tänan kuulamast. Aitäh teile. Kõigepealt küsiks selle kohta, et kas te olete ka uurinud siis turgu, et milliseid teisi selliseid alternatiivseid viise on siis, nagu te ütlete, laiskadele inimestele välisseinte värvimiseks? Jah, ma olen uurinud, aga ma pole väga üldse leidnud. Ainuks, et mida ma olen leidnud, on ainult autodele mõeldud. Aga jah. Siis... Kui te just sedasi, see on isenest hea argument, et laisad inimesed tõesti ei viitsi värvida. Reeglina, mida nad teevad, on, et nad palkavad agaramad inimesed. Aga see tähendab seda, et laiskadel inimestel peab palju raha olema. Selline robot aga võib päris palju maksta, ma kujutan ette. Et mis te nagu hindaksite, et kuhu raames, kuhu kanti see summa võib olla? See jäigi enne mainimata, et me rendime seda robotit, ehk siis me oleme nagu, rendime seda robotit, aga hinda, me rendi hinda, noh, see sõltub kogusest ja suurusest. Ja. Ja kui kalliks teil roboti arendamine läheb, et ikkagi nulli jõuda. Ja. Okei, väga hea, aitäh. Kellegi veel küsimusi? Siis aitäh teile. Kolmas rühm, mainin teile ka, et publiku esindaja kuskilt siit juba jõudis Slidosse esitada ka kommentaari, ütles, et väga tore on näha, kuidas laiskus innovatsiooni loob. Kus on meie neljas rühm? Kas neljas rühm teab, et nad on neljas rühm? Võib juba järgmise rühma slaidi ette panna, äkki see teeb selgemaks pilti. Kas teie seal olete neljas rühm? Tulge siia! No nii, julgustame neid. Nii, tervist. Meie oleme Pärnu Koidula gümnaasiumist. Tervist, austatud Siri, austatud kuulajad. Meie siis tegime selle asjakäigus appi KMK, kes mis kus. Tegu on mänguga, mis teeb uue kooliga tutumise lihtsaks ja lõbusaks. Mina olen Erik Mark, projekti juht. Taavi, arendaja. Alex, analüütik ja testija. Ja Kevin Kajar, disainerina. Et eelmisel aastal, kui me läbisime siis IT-aineid, mis selle kõigega seotud on, saime me palju uusi asju teada ja otsustasime, et kavatseme siis seda päriselus kasutada. Probleemiks on siis tundmatu kool ja koolielu. 11. klassi alustades me märkasime kümnendike, kes kooli peal jooksid ringi nagu peatakanad. Uued õpetajad, uus keskkond ja kõik uued klassikaaslased, mis on alguses päris hirmus. Et lahenduseks me siis leidsime, et me teeme sellise segareaalsuse mängu, mis aitaks siis koolirebastel, kes siis tulevad esimest korda sinna kooli, õppida õpetajate, klassiruumide ja koolielu kohta esimestel päevadel. Sihtgrupiks on siis koolijuhtkond või üldse kõik koolijuhtkonnad üle Eesti, kes võtavad iga aasta vastu palju uusi õpilasi. Mängudisain siis koosneb erinevatest rollidest, meeskondadesse jagunemisest, punktidest ja edetabelitest ning ülesanded koosnevad ülesannetest QR-koodidega, liitreaalsusest, viihete otsimisest, võitjatele auinad ja kõige tähtsam osa on, et kõik sisu on õpetlik. Nii, programm on kirjutatud siis Javas, andmebaasiks on MySQL ja et appi andmebaasi vahel oleks mingisugune suhtlus olemas, me kasutame PHP-d. Praegus seisuga siis on meil olemas registreerimine, sisselogimine, tiimidesse jaotamine. Tiimi liider saab korra oma tiimi nime muuta ja meil on ka esimene ülesanne valmis. Et me oleme siis valmis teinud ka interaktiivse prototüübi, mida me soovime teile esitada. Okei, siin meil on üks leht puudu. Alguses pidi siin olema siis logo koos pildiga, mis näitab siis, milline see võiks meil välja näha neil esimesel esilähena.
Järgmisena on neil siis võimalus registreerida ja hiljem, kui nad on registreerinud, tuleb neile ette logo. Selle logo abil nad hakkavad endale otsima iseenda gruppi, kellel on samamoodi sarnased logod ja kui nad on selle oma leitnud, vajutavad nuppu leitud. Siin nad näevad siis protsessi, kes on juba vajutanud selle nuppu ära ja kes veel mitte, keda veel on vaja oodata ning keda vaja äkki välja kutsuda. Kui nad on kõik oma vahel üles leidnud, siis nad saavad alustada mänguga. Esimeseks ülesandeks hakkab neil siis olema kas või näiteks see, et nad peavad otsima teatud klassi, selle õpetaja ning siis sisestama selle sinna teksti lahtrisse. Ja nad saavad selle vastuse ära vastata. Nüüd juhul, kui õpilastel või kasutajatel peaks tekima tahe näha oma menüüd, oma saavutus, siis nad saavad teha sealt menüünupust. Siin nad saavad näha oma liikmeid, saavutusi, tiimiskoori kui ka oma profiili. Aga jätkame ülesannetega. Siin me siis kasutame näiteks liitreaalsuse võtet, et nad peavad otsima läbi väikese mõistatuse kõige suurema koidule ning siis tegema sest pildi. Ja siit hakkab siis liitreaalsuse ülesanne. Ütleme, et ta peab näiteks üles leidma, kes milline õpetaja on valinud sellise tsitaadi ning seda pidevalt kordanud. Ütleme, et kasutaja valib Liis Lemsalu. Meie tore Liis Lemsalu oli õige vastus ning kasutaja saab jätkata oma küsimuste vastamisega noolele vajutades. Pakume ka nüüd seekord, et kasutaja vajutab valesti ja ta valib Tõnis Meeste. Kasutaja saab tagasisidet, et see oli vale vastus ning ta peab lõpetama oma ülesandele vastamise. Ja siit maalt näeb ta edasi oma skoori ja saab seda võrrelda teiste tiimide skooridega. Tuleviku väljavaated on siis sellised, et kindlasti tahame juurde lisada uusi ülesandeid, täiendada koodi. Kavatseme jaanuaris kaitsta oma praktilist tööd siis sellega ja lõpuks ka mängu arendada teistele koolidele. Ja täname kuulamast. Väga aitäh, väga kift esitlus ja kift, et Invisioga prototüübi ka tegite. Kas te seda prototüüpi valideerisite kasutajatega ja kuidas te seda valideerimist, kui te tegite, täpselt läbi viisite? Me ei ole seda hetkel valideerinud päris kasutajatega, me oleme seda ainult testinud ja proovinud selle tööle saada. Aga kui te nüüd mõtleksite valideerimise peale, siis kas millise lähenemise te võtaksite pidades silmas seda, mis on võib-olla räägitud siin nendel kursustel? Me võib-olla otsiksime kaasõpilasi omas koolist ja me prooviksime nendega läbi, kas nad mõistavad, kus mis midagi nupp teeb ja kas nad saavad aru, kuidas selle mängu tegelikult lahendada, kuidas neid lahendada ja kust vastuseid leida. Ja testis osalemise teeks kohustuslikuks. Aitäh, hästi, hästi tore teenus ja toode ja mulle väga meeldis see, et ütlesite, et te tahaksite, et teised koolid ka seda kasutaksid, ehk siis väga paljud rebased saaksid oma murele lahenduse. Aga kui suurt kasutajate hulka te näete? No alguses kindlasti oleks ilmselt see, et ainult meie kool, et sellel oleks vaja ilmselt teha reklaami ja nii edasi, aga ikkagi kõik rebased siis kas või nii, et oleks kuskil 2 tundi aega kool annaks 2 tundi umbes, kus nad saaksid seda mängu teha ja selle aja jooksul siis selle läbida. Umbes see kasutajate kogus siis oleks umbes 200 inimest välja arvutatud juba. Umbes 200, aga miks mitte kõik Eesti koolid ja siis kõik Euroopa koolid ja siis edasi? No, kõigepealt tuleks oma koolist jõuda siis ütleme ülejäänud Pärnu linna koolideni, siis Eesti peale ja siis juba Euroopasse ja nii edasi, et niimoodi väikeste sammudega aga kindlalt edasi. Et kui me praegu need küsimused puudutasid sellist üleüldist nii-öelda toote laiendamist üle siis kogu riigi või Euroopa isegi, aga kas on sellele kindlale äpile mõtteid mingisuguste edasiarenduste suhtes, näiteks küsimuste osas kasutajate endi poolt kontenti loomine näiteks? No küsimuste osas, esiteks ülesannete osas, et kuidas ma vaikselt ehitan seda asja üles, et kuidas me vaikselt esitame seda üles, et mingisugune flexibility oleks olemas koolidel endal, siis
ülesanded ei ole nagu hardcoded koodi sisse, nendel ikkagi mingi vabadusruum on, et nad saad ise ka ülesanded vabalt juurde lisada. Suur tänu teile. Aitäh. Aitäh teile. Tõesti, kui minul oleks olnud sellisel äppil ligipääs 10. klassis, oleks mul ka sõpru olnud. Aga nüüd oleks aeg kutsuda ette järgmine rühm. Kus on meie viies rühm? Siin samas. Super! Julgustame neid! Millised nubud nad on? Selle pidas seda asja. Nüüd saite lõpuks teada, mida tähendab EFO. Et me oleme siis Tallinna ehituskoolist. Tuli vist välja, et me oleme ainukene kutsekool siin selles võistlusel, nii et me oleme hästi uhked. Mina olen Maris, ma olen ehitusviimistleja, ma olen kolmas kursus ning sellel projektil ma olin projektijuht. Tere, mina olen Age. Ka mina olen ehitusviimistleja ja kolmandal kursusel. Minu ülesandeks oli siis disainimine. Tere, ma olen siis Gert, ma olen teise kursuse tisler ja ma olin selles projektis on arendaja. Et hetkel üks neiu Donali, tal on halb olla, me ei tahtnud, et ta tuleks lava ette, et siis vabandage välja ta. Aga tema on üldehitaja ja samamoodi kolmas kursus ning tema tegeles ka arendamisega. Kohe esimesel kohtumisel otsustasime kohe hakata korralikult pihta ja selle tõttu ka selline suur toiduhunnik seal, millest jätkus ka mitmeks korraks. Ja minu lisaülesandeks oli siis ka kõigi teiste tuju üleval hoidmine. Mida me siis tegime alustaks siis sellest, kus sai idee alguse? Nimelt eelmine aasta, kui me võtsime osa valikursuse piloteerimisest, tuli meile mõte luua app, kus on võimalik saada informatsiooni iga ehitusmaterjali ja tööriista kohta. Mis omadused on, kuidas kasutada ja kõige tähtsam, kus seda müüakse ja kui palju see maksab. Hiljem tuli ka mõte lisada äpile reklaampind, mis hakkaks hiljem ka tulu teenima. Siis me kohtusime novembris ka mentoriga, kes oli Tallinna Tehnika Kõrgkoolis Anneli Raamjalg. Ta on nii-öelda tutvustanud talle oma ideed, siis ta andis meile ka nõu ja kuidas me selle asjaga peaksime tegelema. Siis mida me ka selle projekti käigus õppisime? Siis me õppisime, et kui oluline on teha meeskonna tööd, et kõik aitasime üksteist. Siis me ei olnud põhjust ka karta abi küsida, siis me käisime ka programmeeritud jaoks juures, kes aitas meid asjaga. See õppisime kasutama ka meie jaoks uusi rakenduse programme, mis osade jaoks olid päris uued, aga olid ka päris lõbusad. Ja siis me saame ka aru, et kui olulist olid meie valdkonnas innovatiivsed lahendused. Et kui rääkida just nagu see abi küsimisest on see, et kuna me kõik oleme ehitajad ja me ei puutu väga kokku sellise arvutitehnoloogiaga eriti veel millegi loomisega, siis meie üks mõte oli see, et kuna me ei taha jääda ainult paperprototüübi juurde, mis me ära tegime, siis me mõtlesime, et kuna meil on tutvusringkonnas olemas täiesti programmeerijad, me küsime nende abi, et meil käisidki Tona ja Kert käisid kogu aeg nendega koos seda tegemas, samamoodi ka Age vahepeal, et me kogu aeg nagu üritasime ikkagi, et nagu oma levelist üles olla, et olla võrdvääriline oma mõtetega. See on siis üks meie koosolekutest, üks viimastest, kus koos me veel rääkisime viimaseid projekti teemasid ja alustasime siis ettevalmistuskõnega. Mis on meie edasised plaanid? Me tõsiselt ei taha, et tegelikult see app nüüd maha vaibuks, et see lihtsalt jääkski unistuseks. Et kuna meil on olemas programmeerijad, kes aitavad meid absoluutselt igal võimalusel, lisaks sellele meil on plaan saada sinna ka rahastus taha, meil on saada firmat taha, et me nagu tegeleme ka juba sellega, et me saaksime tulevikus reaalselt olla, et meie tegime seda. Me saame uhked olla, et me oleme sellise asja loonud. Tänan kuulamast. Et aitäh selle toreda esitluse eest ja teil on
tegelikult nagu selline valdkonna valik juba tehtud, et see on ehitusvaldkond. Et kõigepealt üks üldisem küsimus, et kuidas IT üldse nagu teie valdkonda saab aidata või teie eriala? Kõige rohkem IT saab aidata eriala just informatiivselt. Kõik need materjalide kulud, kõik sellised asjad on tegelikult väga lihtsast IT-ga lahendatavad. Et kui kellegil on jälle huvi midagi teha või midagi välja mõelda, siis näiteks kuluarvutamine on väga hästi tegelikult. Noh, oli meil ka tegelikult mõttes teha niimoodi, et me saaksime panna sinna ka nagu juurde, et näiteks kui meil ongi 3 ruutmeetrit seina, kui palju läheks sinna värvi. Et see on nagu IT-alaselt nagu tegelikult täiesti ära nagu tehtav. Ja siis kui ma teie esitlust kuulsin teie teenusest, et siis... Et mina, kes ma ei ole ehitaja ja mul on ilmselt väga suur probleem, kui ma pean hakkama oma korterit remontima ja seinu värvima ja nii edasi, et kuidas see teie app või teenus mind kõige rohkem aitab? Aitabki sellega, et te saate absoluutselt kogu informatsiooni kõikide värvide asjade kohta, kõikide rullide asjade kohta, soovitused, mis oma vahel kokku läheksid, kus kohast te saaksite osta seda kõige odavamat varianti sellest, et igal ehituspoel on kahjuks erinevad hinnad, ühed on odavamad, teised on kallimad. Et saate teada ja kus kohas need üldse müüakse. Ja tulevikus me lootsime ka panna sinna kuluarvutused sisse, et ongi, et te teate näiteks, kui teil ongi kolm tuba vaja värvida, et kui palju läheks värvi sinna. Minule paistab igal juhul tulevik elge, et nüüd ma kasutan teie teenust ja siis mul on see robot on järgmine. Nii et suurde... et ostate värvi ära ja siis küsite robotit. Kas ma saan õigesti aru, et teil on plaanis luua mobiilirakendus, mobiiliäpp? Nii mobiiliäpp kui ka koduleht. Et alustame mobiiliäppist ja kui see nagu toimib, siis ma arvan, et võib-olla isegi me ei tee seda kodulehte, et kui see piisavalt nagu aitab. Aga kui jälle tekib mobiiliäppiga probleeme, siis pigem ka koduleht. Miks te alustate mobiiliäppist? Kas te ei arva, et äkki te välistate sellega osa kasutajaid, kes tahaksid veebist vaadata seda rakendust või seda teie pakutud teenust? Noh, kuna me hetkel nagu just... tahtsime nagu seda appi luua ehitajatele ja kuna ehitajatele ei ole aega tegelikuses sealt veebis sirvida asju, kuna neil on vaja informatsiooni hästi kiiresti saada, siis neil ongi see, et nad tahaksid just seda ühte appi, et millega nad saaksid koheselt uurida, et ei oleks sellist nagu ajakulu, et sa peaksid hakkama nüüd seda sisse tuksima ja niimoodi. Aitäh. Aitäh teile. Aitäh meie eelviimasele rühmale. Eks mul endal tekis ka natuke küsimus, et millist inputi see leht võtab, et kas majas pärei värvi robot saab oma lintidega trükkida oma otsinguid sisse, et asi millele mõelda. Aga meil on veel üks grupp esinemas. Kus on Jõhvi gümnaasium? Kas teie? Super! Kutsume nad ette! Nii, tere kõigile. Oleme Jõhvi gümnaasiumi 11. klassi õpilased. Daniel, arendaja, siis Vladislav, projekti juht, Igor, disainer ja Deni ka arendaja. Ning meie projektiks on digitaotlus. Ja mis siis see üldse on? Digitaotlus on elektrooniline taotlus juhtkonnale, direktorile või teistele juhtile. Ja see sobib hästi ürituste korraldamiseks ja digitaotlus võime öelda, et see on palju kiirem ja mugavam kui tavaline pabertaotlus. Siis natuke meie esmärgis. Meie esmärgiks on saada funksionaalse veebelehe, et inimestel oleks mugav ja lihtne esitada oma taotlusi. Ning esitatud taotlused jõuvad üle vaatajadele, kes vaatab selle üle, vajadusel saada
täiendusele või annab oma lõpuotsusele. Siis on praegu see digitaalsuse sihtrühm on selline, aga tulevikus see võib ka lahendada. Praegune on juhtkond, kelle jaoks on lihtsam üle vaadata e-taotlusi taotlejad, kes tahavad kiiresti taotlus esida. Ja see sobib ka praegu koolidele, noorte keskustele, ürituste taotluse läbi vaatajatele. Siis ka meil on väike prototüüp, mida me näitame teile. Siis on selle prototüüpi pilt. Ja praegu ilmub ka veebileht. Võtab vist natukese aega. Aga tegelikult siit on juba näha selle nagu... tulebki. Siin on nagu loginimise esileht. Siit saab taotluse esitaja registreerida ennast ja siseneda, aga taotluse läbivaatajat nagu nad ei registreeri nendele, me anname ise ligipääsu. Ja siin on siis kasutaja liides, kus taotlus esitaja saab esitada oma taotluse ja pärast taotlusse haldur ta vaatab selle üle ja teeb oma otsuse. Ning aitäh kuulamast! Kas teil on küsimusi? Aitäh! Ma näen, et teil praegu on tehtud see WordPressi baasil, see veebilehe külg. Ja me proovisime teha ka nagu koodiga, aga meil ei tulnud välja ja pärast nagu aja puuduse tõttu me tegime WordPressiga kiiresti ära selle prototüüpi, et oleks midagi näidata. Mm-hmm. Ja see teie teenus oleks siis selline vahendamise teenus, et te pakute ametitele ja ettevõtetele teenust, kes asevad endale taotlusi võtta. Praeguseks esitada. Me pakume seda ainult meie koolile, aga tulevikus võiks ka teistele pakkuda sellest, nagu me pole veel proovinud teistega. Mm-hmm. Aitäh. Kas ma saan aru, et teil on tegelikult siis nii-öelda kontsept on läbi mõeldud, et hetkel me näeme siis seda, kus saab esitada vabas vormis siis seda tootlust, mis tahes ülituse järgi, aga sihtmärk on alati sama, ehk siis Jõhvi gümnaasiumi juhtkond. Et kas te olete kogu selle vooga kuidagi lahti joonistanud või kuidas te lähenesite sellisele tervikpildile? Üldiselt nagu see idee tuli või? Idee tuli sellest, et me ise korraldasime ürituse ja meil läks selle nagu paperil taotlemisega üks kuu aega ja see võttis nagu väga-väga tohutult aega tegelikult. Ja meil tuli nagu idee teha selline veebileht, millega saaks mingi paari päevaga äkki teha selle. Sest mõttes, et aega kokku hoida. Kas te tuvastasite, et mis probleem seal pabertaotlusel konkreetselt oli, miks see venis kuu aja pikkuseks? See mõttes, et direktorid polnud aega ja meil ka ei ole nii palju aega, et nagu iga päev sellega tegelda. Võiks nagu ühe päevaga selle ära teha, aga need kokkusaamised direktoriga on nagu väga, väga pikkad seansid. Ja eks siis ei ole füüsiliselt kokku saada selle pärast? See ongi probleem. Ja siis digilahendus lahendaks kära, et ei pea kokku saama, et saab distantsilt ära teha. Jah, ma ei tea. Et kas olete veel turgu uurinud selles mõttes, et on see probleem teistel ka või ainult teil? Ei, kahjuks turgu me pole nagu uurinud, aga arvatest ikka on kõikide selline probleem, et nagu selle paperiga. Mm-hmm. Ja see võtab tohutult palju aega ja seda me püüamegi nagu lahendada. Mm-hmm. Okay. Jätkate siis selle toote arendamist ja laiendamist? Proovime meie kooli seda arendada. Aha. Ja kui siis nagu on võimalusi, et seda edasi arendada teistele, siis läheb edasi. Mm-hmm. Ja kui on aega. Selge. Üks küsimus on sedasi turu vajaduste uurimise kohta, aga kas turul midagi sarnast on, mida te näete ka, et kas millest šnitti võtta või millest erinevalt teha? Me pole märganud selliseid asju nagu. Me uurisime natukese, aga pole leidnud.
nagu sarnaseid lahendusi . Arvatavasti neid ikka on , aga pole neil nagu nii populaarsed . aitäh teile . suur aitäh meie kuuendale rühmale . Mõelge vaid , kui see üritus oleks korraldatud nende lahenduse läbi . Teie ees võiks seista hoopis Märt Avandi ja Ott Sepp . aga ei . peate hakkama saama . tahaks nüüd žüriilt küsida , enne kui te lähete arutama , et kes on võitjad , kes on kaotajad . Mõned sõnad žürii esimehelt äkki . mida te vaatate ja mis te nüüd teete , et pahutage natuke neid kardinaid , mis žürii aruteluruumi ees on ? No nii , no eks meil on siin kindlad raamistikud ette antud , mille järgi me peame käituma . ei , tegelikult võtame ikkagi , püüame läheneda tõenäoliselt igaüks oma mätta otsast natukene , sest et me oleme siin kõik vist , nagu ma aru saan , väga erinevate taustadega koos ka . Mida ma võin öelda , et omalt poolt väga hindan , on siis esiteks esitluse puhul julgus alati mõni nali visata . Neid ikkagi kuulsime , naerupahvakuid täna tuli . Teiseks just lahenduse siis , et miks ma uurisin ka mitmeid kordi , et kas nad on turgu uurinud , et lahenduse uudsus . et kindlasti selline , kuna innovatiivsus on tänapäeval väga sihuke flashy word , siis pöörame kindlasti sellele tähelepanu . ja kuidas siis üleüldiselt projektile läheneti , et milline oli nende protsess , kuidas nad siin selgitasid seda ja kaalume kõiki neid aspekte . kas keegi tahab midagi veel täiendada ? ei , kahjuks . ei taha kahjuks . aga nüüd saame žürii saata salaruumi arutlema . Lihtsalt tiimidele ka , ma ei saa kinnitada ega ümber lükata , et see aplaus , mis te nüüd žüriile annate , võib lisapunkte anda , nii et kes kõige valjem on , võib-olla . nii et žüriile aplaus ja saadame nad minema .